Creí que el amor era un refugio invisible. Un susurro en la noche que nadie más oía. Hasta que esa carta se escapó de mis manos como un grito ahogado en el salón de mi casa. Mi padre. Con las venas hinchadas en el cuello como cuerdas de un barco a punto de romperse. Me llamó abominación delante de todos. Y mi madre se derrumbó en el suelo, sollozando como si yo hubiera muerto en ese instante. No solo revelado. En Gijón, donde el mar siempre miente con su calma aparente. Descubrí que el amor gay no es solo un secreto, es una herida abierta que sangra en las grietas de la familia. Y esa noche, en el aniversario de mis padres, la mía inundó todo. Me llamo Luis. Tengo 25 años y vivo en un apartamento diminuto en el barrio de Natahoyo. En Gijón. Esa ciudad asturiana que huele a sal y a sidra derramada en las fiestas del Carmen. Trabajo en el puerto, descargando cajas de pescado que llegan empapadas del Cantábrico. Con las manos siempre ásperas y el cuerpo marcado por el frío que se cuela hasta los huesos. Mi vida es un ritmo predecible, madrugar con el sol que apenas calienta. Volver a casa oliendo a marisco y cerveza agria. Y fingir que soy el hijo perfecto para mis padres. Que viven a 2 calles de distancia en una casa de piedra con balcones que miran al Atlántico. Ellos son el ancla de mi existencia. O al menos lo eran, mi padre. Manuel. Un pescador jubilado de 65 años con la piel curtida como cuero viejo y un bigote que oculta el rencor de una vida dura, mi madre. Rosa. 58. Con manos que tejen bufandas eternas y un rosario que aprieta cuando el mundo se complica. Pero hay un vacío en mí. Un hueco que Francisco llena como el mar llena las playas en marea alta. Francisco es mi amigo de la infancia. El chico que corría conmigo por la playa de San Lorenzo recogiendo conchas. El que me enseñó a escalar las rocas de la costa sin miedo. Ahora, a los 26. Trabaja en un bar del casco viejo. Sirviendo cañas con una sonrisa que ilumina las noches húmedas de otoño. Nuestro amor empezó hace 2 años. En una de esas borracheras de sidra en la fiesta de la sidra. Cuando sus labios rozaron los míos en un callejón oscuro detrás de la sidrería El Gaitero. Fue un beso torpe. Salado por el sudor y la lluvia. Pero desde entonces hemos construido un mundo paralelo, encuentros robados en su piso alquilado encima de Villa. Paseos fingidos como amigos por el muro. Donde el viento del norte nos azota y nos hace sentir vivos. Sin embargo, en Gijón, ser gay es como nadar contra la corriente en el puerto, posible, pero agotador. La ciudad es un mosaico de fachadas modernistas y bares llenos de hombres que hablan de fútbol y mujeres con acento asturiano grueso. Pero debajo de esa capa de hospitalidad hay un conservadurismo que ahoga. Mis padres, devotos de la parroquia de San Pedro, ven el mundo en blanco y negro, el matrimonio es sagrado. Los hijos deben continuar el linaje. Y cualquier desviación es un pecado que mancha el apellido. Nunca les he dicho nada. ¿Cómo podría? Mi padre, que perdió a su hermano en un naufragio y juró que su sangre sería fuerte. Me mira con orgullo cuando hablo de encontrar una buena chica. Mi madre, que sufrió abortos antes de tenerme. Me abraza y susurra que soy su milagro. Su único hijo varón. Contárselo sería como arrojar una piedra al mar, vería las ondas. Pero el daño sería irreversible. Esa tensión me carcome por dentro. Cada domingo. En la comida familiar. Finjo risas mientras mi padre cuenta anécdotas de capturas legendarias. Y mi madre sirve fabada con ojos que buscan en mí un futuro que no existe. Francisco lo sabe, él carga su propio peso. Su familia.
Más laxa, padre mecánico. Madre en una fábrica de conservas. Ignora sus amigos hombres. Pero él sueña con marcharnos a Oviedo, donde la vida es menos asfixiante. Luis. Algún día lo diremos. Me dice en la cama, con su mano trazando mapas invisibles en mi espalda. Pero yo dudo. El miedo es un animal que me habita, miedo a perderlos. A ser el paria en una ciudad donde todos se conocen. A que el mar se trague mi identidad como se tragó barcos enteros. El aniversario de mis padres se acercaba. 30 años de matrimonio. Un hito que celebraban con una cena íntima en casa. Yo planeaba algo especial, una carta para Francisco. Palabras que había garabateado en noches de insomnio. Confesando cómo su risa me salvaba del gris del puerto. No era para dársela allí. Por Dios, solo la llevaba en el bolsillo. Un talismán contra la hipocresía de la velada. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. La semana previa al aniversario fue un torbellino de preparativos que disfrazaba mi ansiedad. Mi madre me llamaba cada tarde. Su voz temblorosa al teléfono, Luis. ¿Vendrás temprano? Tu padre quiere que traigas el vino de la bodega del tío Pepe. Yo asentía. Mintiendo con entusiasmo. Mientras en el puerto las gaviotas chillaban como si supieran mi secreto. Francisco me ayudaba a elegir el regalo, un álbum de fotos restaurado. Con imágenes amarillentas de su boda en la playa. Cuando Gijón era más salvaje y menos turística. Es perfecto, dijo él, besándome en el cuello mientras hojeábamos las páginas en su bar vacío después del cierre. Sus labios eran cálidos, contrastando con el frío que se filtraba por las ventanas empañadas. En ese momento, el mundo se reducía a nosotros, su aroma a tabaco y mar. Mi mano en su cintura. El pulso acelerado que nos unía contra el ruido exterior. Pero el ruido siempre volvía. En el trabajo. Mis compañeros hombres rudos con tatuajes de anclas y risas estruendosas bromeaban sobre maricones, en Madrid. Riendo como si fuera un chiste inofensivo. Aquí en Asturias somos de verdad. Decía Javier. El capataz. Dándome una palmada en la espalda que dolía más por lo que implicaba. Yo sonreía. Tragándome el nudo en la garganta. Pensando en cómo Francisco me hacía sentir entero. Nuestra relación era un baile precario, mensajes codificados, paseo por el muro a las 8. Besos en sombras. Sexo urgente que dejaba moretones como mapas de nuestra urgencia. Él era mi oxígeno, sin él. El peso de la doble vida me aplastaría. La noche antes del aniversario. Escribí la carta. Sentado en mi cocina. Con una cerveza tibia en la mano y el rumor del tráfico lejano. Las palabras fluyeron como un río desbordado. Francisco. En tus ojos veo el Cantábrico en calma. El que me arrastra y me salva. Eres el secreto que me quema. Pero sin ti. Soy ceniza. La doblé con cuidado. La metí en un sobre blanco. Y la guardé en el bolsillo interior de mi chaqueta. Era un acto de fe. Un pedazo de mí que le daría al día siguiente. ¿En privado? Lejos de ojos ajenos. Soñé con su reacción, esa sonrisa torcida. Sus dedos desdoblándola bajo la luz de una farola. El día llegó con un sol tímido. Típico de diciembre en Gijón. Donde el invierno pinta todo de gris pero el mar brilla como un diamante sucio. Llegué a casa de mis padres a las 6. Con el álbum bajo el brazo y la carta latiendo contra mi pecho como un corazón extra. El salón olía a potaje y a incienso de la Virgen,
Mi madre revoloteaba con el delantal floreado, ajustando la mesa con manteles bordados por su madre. «Hijo, qué guapo estás», me dijo, besándome las mejillas. Mi padre, en su sillón orejero, levantó la vista del periódico. «Trae el vino, que hoy brindamos por 30 años de aguantarnos». Reímos. Pero su mirada era la de siempre, expectante, midiendo si yo era digno de su legado. Francisco llegó poco después, invitado como el amigo de la familia. Vestía una camisa azul que realzaba sus ojos verdes, heredados de su abuela gallega, y traía una botella de cava como excusa para su presencia. Nuestras miradas se cruzaron en la puerta, un chispazo eléctrico, disfrazado de saludo casual. «Fran. Pasa. Pasa». Lo arropó mi madre, ajena al pulso que aceleraba bajo mi piel. Cenamos en torno a la mesa, con velas parpadeantes y anécdotas que fluían como sidra. Mi padre contó cómo conoció a mi madre en una romería, bailando jotas bajo la lluvia, ella ruborizada, añadiendo detalles de su vestido blanco empapado. Yo observaba, fingiendo nostalgia. Pero mi mente estaba en la carta, en el bolsillo que rozaba mi muslo. La tensión crecía como la marea. Cada roce accidental de Francisco bajo la mesa, su rodilla contra la mía, era una descarga. Un recordatorio de lo que ocultábamos. Hablamos de todo y de nada, del puerto en crisis, de la nueva rotonda que destrozaba el casco viejo, de tías lejanas que se casaban en Sevilla. Pero en los silencios sentía el peso, mi padre escudriñándome. Como si oliera la mentira, mi madre sonriendo con esa fragilidad que me partía el alma. «Luis. ¿Y tú? ¿Cuándo nos das nietos?», soltó de pronto mi padre, alzando su copa. El salón se congeló. Francisco tosió. Yo forcé una risa. «Pronto. Papá». «¿Pronto?». Pero el nudo en mi estómago se apretó. Y la carta quemaba más que nunca. Después del postre tarta de nueces que mi madre horneó con amor, nos movimos al salón. Mi padre puso un disco viejo de Víctor Manuel. Y bailaron un vals torpe, riendo de sus tropiezos. Francisco y yo nos quedamos atrás, fingiendo charlar sobre fútbol. «¿Estás nervioso?», murmuró él, su aliento cálido en mi oreja. Asentí. Y en un impulso idiota, saqué la carta del bolsillo. «Para después», susurré, tendiéndosela. Pero el destino intervino, mi madre giró. Vio el sobre. Y preguntó inocente, «¿Qué es eso?». «¿Hijo? ¿Una sorpresa para nosotros?». El tiempo se detuvo. Mi mano tembló. Y la carta cayó al suelo, abierta como una herida. El sobre se deslizó de mis dedos como una hoja muerta en otoño, aterrizando abierto sobre la alfombra raída del salón. Las palabras, garabateadas en mi letra temblorosa, quedaron expuestas bajo la luz amarillenta de la lámpara. «Francisco. En tus ojos veo el Cantábrico». Mi madre se agachó para recogerlo, su rostro curioso transformándose en confusión. Luego en horror puro cuando leyó en voz alta, tartamudeando. Mi padre se irguió como un toro herido. El disco de Víctor Manuel chirriando hasta el silencio. Francisco palideció, su mano buscando la mía en vano bajo la mesa invisible. En ese instante, el aire de Gijón húmedo
Salino se volvió asfixiante. Como si el mar hubiera irrumpido en la habitación para ahogarnos a todos. ¿Qué coño es esto? Rugió mi padre, arrancando la carta de las manos de mi madre. Sus ojos, inyectados en sangre, devoraron las líneas. Y con cada palabra, su rostro se contorsionaba, ira, incredulidad, asco. Mi madre se llevó la mano a la boca. Un gemido escapando como un sollozo ahogado. Luis. ¿Francisco? ¿Tú y él? Las palabras de ella eran un puñal. No por su tono acusador, sino por la traición implícita. Como si yo hubiera profanado el altar de su matrimonio. Intenté hablar. Mi voz un hilo roto, mamá. No es lo que piensas. Pero era exactamente lo que pensaban. Y peor. Francisco se levantó. Tartamudeando disculpas, señor Manuel. Doña Rosa. Yo. Lo siento. Pero mi padre lo cortó con un gesto, apuntándolo con la carta arrugada como si fuera un arma. Fuera de mi casa. Los dos sois una vergüenza. El salón, que minutos antes vibraba con risas y recuerdos, se convirtió en un campo de minas. Yo me quedé clavado en la silla, el corazón martilleando contra las costillas, sintiendo como el mundo se desmoronaba en pedazos irreparables. 30 años de su unión, celebrados con esa cena. Y yo, su hijo, el detonante involuntario. La culpa me inundó como una ola fría. ¿Por qué no la había dejado en casa? ¿Por qué arriesgué todo por un gesto romántico en un día sagrado? Nos echaron esa noche. Mi padre, con la voz quebrada por la rabia, nos empujó hacia la puerta. No vuelvas hasta que arregles esto. Luis. Eres mi sangre. Pero esto no es natural. Mi madre. Echa un ovillo en el sofá. Ni siquiera levantó la vista, solo un Dios te perdone, susurrado. ¿Qué dolió más que cualquier grito? Francisco me rodeó con el brazo en la calle. El viento norteño azotándonos. Pero yo me zafé. Tambaleante. Lo he jodido todo. Murmuré. Las lágrimas quemando mis mejillas. Él insistió en llevarme a su piso. Pero el trayecto en taxi fue un silencio ensordecedor, roto solo por el golpeteo de la lluvia contra el cristal. Gijón, con sus luces borrosas y su puerto dormido, parecía burlarse de mí, una ciudad que guarda secretos, pero los escupe cuando menos lo esperas. En su apartamento, un cuchitril con vistas al acantilado de Cerro de Santa Catalina. Me derrumbé. Francisco me envolvió en una manta raída. Preparó un té que sabía a nada. Y esperó. Horas después. Las palabras brotaron, conté de mis miedos. De cómo fingía cada día en el puerto. De las noches en que soñaba con ser normal. Él escuchó. Su mano en mi nuca. Pero vi el dolor en sus ojos, él también cargaba culpas. Por arrastrarme a esto. Por no ser más fuerte. No es tu culpa, Luis. Es el mundo que nos obliga a escondernos. Pero lo era. Esa carta. Mi acto de amor. Había envenenado el aniversario, convirtiendo un día de celebración en un funeral para mi familia. Los días siguientes fueron un limbo gris. No fui al trabajo. Javier llamó, preguntando por mi resaca familiar.
Y colgué sin explicar. Mis padres no respondieron mis mensajes, lo siento seco. Por favor. Hablemos. El silencio era peor que los gritos, era como si me hubieran borrado. Como si el mar se hubiera tragado mi existencia. Francisco me cuidaba, cocinaba callos a la asturiana que apenas probaba. Me arrastraba a paseos por la playa donde el viento limpiaba un poco el alma. Pero la daga de la culpa giraba, imaginaba a mi madre rezando sola. A mi padre bebiendo en el bar del barrio. Maldiciéndome en silencio. En Gijón. Los rumores viajan como niebla, pronto. Compañeros del puerto me mirarían de reojo. Tías lejanas chismorrearían en misas. La presión interna crecía. Un nudo que me ahogaba. Me veía en el espejo ojos hundidos. Barba descuidada y odiaba al hombre que había traicionado a todos. ¿Valía la pena? Francisco era mi salvavidas. Pero el costo. Noches en vela. Debatiendo si confesar más. Si suplicar perdón fingiendo que fue un error. Él me detenía, no mientas por ellos. Luis. Sé tú. Pero ser yo significaba perderlos. Y el vacío dolía como un diente arrancado. Una semana después del desastre. El punto de quiebre llegó como una tormenta inesperada en el Cantábrico, claro cielo que se oscurece en minutos. Mi padre me llamó al amanecer. ¿Su voz ronca por el tabaco y algo más remordimiento? Ven a casa. Solo tú. Francisco me urgió a ir, habla. Luis. No puedes huir para siempre. Así que fui. Con el estómago revuelto. Cruzando las calles empedradas de Gijón bajo un sol que no calentaba. La casa parecía intacta, el jardín con geranios marchitos. El balcón donde mi madre colgaba la ropa. Pero al entrar, el aire estaba cargado. Como antes de una galerna. Mi padre estaba en la cocina. Taza de café en mano. Sin mirarme. Siéntate. Obedecí. Las sillas crujiendo como huesos viejos. Habló sin preámbulos, tu madre no duerme. Llora por las noches. Preguntando qué hizo mal. Cada palabra era un latigazo. Y yo me encogí. Balbuceando, papá. Lo siento. No quería. Él levantó la mano. No es solo la carta. Luis. Es todo. ¿Desde cuándo? ¿Con él? Dios. En mi casa. En nuestro aniversario. Su voz se quebró. Y por primera vez vi al hombre detrás del pescador duro, vulnerable. Aterrado por un hijo que no encajaba en su mundo binario. Intenté explicar, el amor no elige. Que Francisco me hacía mejor. Que en Gijón nos ahogábamos en silencio. Pero él negó, amor. ¿Dices? Eso no es amor. Es confusión. Los hombres se casan con mujeres. Tienen hijos. Así es la vida aquí. En Asturias. No en esas ciudades modernas. El debate se enredó en espiral, él citaba la Biblia. El cura de la parroquia que sermoneaba contra los vicios de sodomía, yo. Tartamudeando sobre derechos. Sobre parejas como nosotros que vivían felices en Oviedo o Barcelona. Pero era inútil. Su rechazo no era solo moral, era personal. Un eco de su propia juventud reprimida, historias de amores no correspondidos en el barco. Que nunca contó del todo. Al final. Me echó de nuevo, arregla tu vida. O no hay lugar para ti aquí.
Salí destrozado. El mar rugiendo a lo lejos como mi rabia contenida. En el punto de inflexión. Toqué fondo, no solo había perdido la familia, sino la ilusión de reconciliación. Me sentía vacío. Un cascarón caminando por el puerto, ignorando las miradas de Javier y los demás. Francisco me encontró esa tarde en la playa de Poniente, sentado en la arena húmeda, lanzando piedras al agua. Cuéntamelo todo. Lo hice, sollozando como un niño. Y él me abrazó. Su cuerpo un muro contra el viento. Pero incluso en sus brazos. El abismo crecía, ¿podía arrastrarlo a mi ruina? Esa noche. En su piso. El sexo fue diferente, desesperado. Casi violento. Como si quisiéramos grabarnos en la piel antes de que todo se deshiciera. No te rindas, murmuró él después. Pero yo ya estaba roto. Contemplando huir solo. Dejando Gijón y su peso. El aislamiento se profundizó. Evitaba el casco viejo. Donde los bares susurraban, el trabajo se volvió mecánico. Mis manos descargando pescado con la mente en otra parte. Sueños febriles me asaltaban, mi madre ahogándose en el mar. Mi padre lanzándome al agua como a un náufrago. El punto de quiebre no fue solo la conversación, fue darme cuenta de que el silencio previo era una cárcel. Y la verdad, aunque liberadora, era una sentencia. Tétrico. Me arrastré, esperando el clímax inevitable. El clímax estalló 2 semanas después. En una noche de lluvia torrencial que convertía Gijón en un laberinto inundado. Mi madre me envió un mensaje, el primero desde el desastre: ven esta noche. Por favor. El corazón me latió desbocado, Francisco. Al verlo. Palideció, ve. Pero no solo. Llevo yo. Discutimos, él temía una trampa. Yo anhelaba cierre. Al final. Fui solo. Bajo el paraguas que goteaba como lágrimas. Subiendo la cuesta empinada hacia su casa. El salón estaba a oscuras. Solo una lámpara en la mesa. Mi madre sentada con las manos entrelazadas sobre el regazo. Mi padre ausente está en el bar. Explicó ella. Voz frágil. Nos sentamos frente a frente. El silencio roto por el tamborileo de la lluvia. Ella habló primero. Ojos rojos, te quiero. Luis. ¿Eres mi hijo? Pero las palabras siguientes fueron veneno dulce. ¿Esto qué haces? ¿Nos mata? El pueblo habla. El cura nos mira mal. Si lo dejas, todo vuelve a ser como antes. El pedido era claro: renuncia a Francisco. Finge normalidad. Salva la familia. Me quedé mudo. El shock convirtiéndose en náusea. ¿Dejarlo? Él. Que me había sostenido en la tormenta. Que me enseñó a amar sin vergüenza. La rabia subió como bilis, mamá. No es esto. Es quien soy. Francisco es mi vida. Ella lloró entonces. Un llanto gutural que partía el alma. Suplicando, por Dios. Hijo. Piensa en nosotros. En tu padre. Que se muere por dentro. Cada súplica era una cadena. Recordándome sacrificios, sus noches en vela por mí. El dinero ahorrado para mi futuro. Pero en ese vórtice. Algo se rompió, el niño obediente murió. Y el hombre emergió.
Me levanté. Voz firme por primera vez, no lo dejaré. Os quiero. Pero no a costa de mí. Ella se aferró a mi brazo, no nos hagas esto. Es pecado. Grité de vuelta, el pecado es obligarme a mentir. A odiarme. La puerta se abrió de golpe, mi padre entraba. Empapado. Oliendo a ginebra. Oyó el final. Y el infierno se desató. Fuera. No eres mi hijo. Bramó. Empujándome. Francisco. Que había seguido en secreto. Irrumpió desde la calle, basta. Luis no es tuyo para romper. El caos, gritos. Lluvia colándose por la puerta. Mi madre desmayándose en el suelo. Yo me interpuse. Protegiendo a Francisco, parad. Esto acaba aquí. No fue un estruendo de puños, Gijón no es cine americano. Sino un clímax emocional, confesé todo. Las noches robadas. El amor que me salvaba. El asco que su rechazo me provocaba. Os elegí siempre. Pero ya no. Me elijo a mí. Salimos bajo la tormenta. Enlazados. Dejando atrás un salón destrozado. El clímax no fue victoria, fue catarsis dolorosa. Un corte profundo que sangraba libertad. Corrimos al coche de Francisco. Empapados. Riendo histéricos entre lágrimas. Lo hicimos. Jadeó él. Yo asentí. Pero el vacío latía, familia perdida. Pero yo recuperado. Los días post-clímax fueron un bálsamo amargo. Una curación lenta en las heridas abiertas. Gijón. Con su eterna humedad. Parecía más luminosa, caminábamos por el muro sin escondernos. Mano en mano. Ignorando las miradas ceñudas de los viejos en los bancos. Francisco y yo mudamos a un piso más grande en la Providencia. Cerca del Parque Isabel la Católica. Donde los niños jugaban ajenos a nuestras batallas. Trabajé de nuevo en el puerto. Enfrentando susurros con cabeza alta, Javier. Sorprendentemente. Me dio una palmada, vive tu vida. Chaval. No todo era rosa, llamadas ignoradas de primos. Un silencio sepulcral de mi madre. Mi padre visto en el mercado evitando mi mirada. La sanación vino en capas. Francisco y yo hablamos horas, de miedos compartidos. De un futuro en Madrid quizás. Pero anclado en Asturias por amor a la tierra. Terapia en Oviedo, un psicólogo que entendía el peso rural, me ayudó a desentrañar la culpa. A ver que mi amor no era destrucción. Sino luz. Mis padres pagaron caro, mi madre enfermó de ansiedad. Hospitalizada una semana, mi padre. Solo en su orgullo. Empezó a frecuentar la iglesia más. Pero oí de tías que preguntaba por mí en voz baja. No volvieron pronto, el orgullo asturiano es terco como la sidra. 6 meses después. Un domingo soleado. Mi madre apareció en nuestra puerta. Flaca. Ojos hundidos. Pero con una caja de bizcochos caseros. No apruebo. Pero te quiero. No fue perdón total, mi padre tardó otro año en sentarse a cenar. Pero fue un puente. Ellos vivieron en remordimiento, él. Bebiendo menos. Confesando a un cura progresista, ella. Tejiendo bufandas para el chico de Luis. No gané una medalla, solo espacio para respirar. Hoy. Miro el Cantábrico desde nuestro balcón. Con Francisco durmiendo a mi lado. Su respiración un ritmo suave.
Gijón nos moldeó y nos rompió. Pero renacimos en sus grietas. ¿Valió la pena la carta que lo cambió todo? Sí. Porque en el fondo, el amor verdadero no destruye, revela. Y en esa revelación, encontramos hogar. ¿Y si no hubiera caído esa noche? Seguiría fingiendo. ¿Ahogándome en silencio? El mar no devuelve preguntas. Solo olas. Pero yo. Ahora. Surfeo.